نعم مباشرة نودي الفصل لفضيلة الشيخ ليتحدث عن موضوع يعني يدور حول كيف خلقنا ومما خلقنا وكذلك كيف سنبعث يوم القيامة بإذن الله تعالى. وهل تحتاجنا إلى الترجمة ولا لا؟ ثقة عالية بالنفس. تفضل على شيء عليه فليتفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. أنا لا أدري ماذا قلت بلغة الأندلسية لكني أنا أطلق عليه. على كل حال إن شاء الله أننا ما دام لا نحتاج إلى ترجمة فالوقت أعتقد يكفينا. قلنا يا ترجمة. تريدنا الترجمة ولا لا؟ طيب على كل حال نبدأ بموضوعنا، موضوع كيف خلقنا ومما خلقنا وكيف سنبعث. ولكن قبل أن نتحدث عن هذا الموضوع لابد أن نعمل مقدمة لهذا الموضوع. Baik, beliau akan membahas tentang tema bagaimana kita diciptakan, dari apa kita diciptakan, dan bagaimana nanti kita akan dibangkitkan. Apa tadi? Dari apa kita diciptakan, bagaimana kita diciptakan, dan bagaimana nanti kita akan dibangkitkan. Sebelum membahas ketiga hal ini, beliau ingin menyampaikan mukadimah terlebih dahulu. سنبدأ بقوله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Beliau mengawali mukadimahnya dengan menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan jadilah kalian bersama orang-orang yang shadiq, yang benar dan jujur keimanannya. Al-khitab lilladzina amanu wa yaqul kunu ma'as shadiqin. Faman hum as-shadiqun? Hal hum ghayru al-mu'minin am hum min al-mu'minin? Wa kayfa nakunu nahnu al-mu'minin wa kayfa nakunu as-shadiqin? Di ayat ini beliau menyeru orang-orang yang beriman, dan seruannya meminta orang-orang beriman untuk bersama orang-orang yang shadiqin. Pertanyaannya, apakah orang yang beriman ini adalah orang yang shadiqin atau bukan? Atau apakah orang yang shadiqin itu juga adalah orang beriman? Dan bagaimana kita menjadi orang-orang yang beriman dan juga bagaimana menjadi orang-orang shadiqin? Hatta nasilu ila man hum as-shadiqin wa kayfa na'mal ma'ahum wa kayfa nakunu minhum la budda an na'rif man hum al-mu'minun. Sebelum kita jelaskan antara orang-orang beriman dan juga bagaimana caranya menjadi orang-orang yang shadiqin, kita perlu tahu terlebih dahulu siapa mereka orang-orang yang beriman itu. Hatta nakunu min alladhina yastahiquna hadha al-khitab. Sehingga kita pun pantas untuk menjadi orang-orang yang diseru oleh ayat ini. Ma huwa al-iman? Apa? Iman itu apa? Al-imanu tasdiqun wa amal. Al-iman tasdiqun bil qalb wa amal. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Alaysa kadhalik? التصديق الذي بالقلب هو اليقين الداخلي، ولن أطيل في هذه المسألة لأن هدفنا شيء آخر. الشيخ يبدأ يشرح لكم في محاضرة أخرى هذه القضية. التصديق هو اليقين بالقلب والاعتقاد بالقلب أن الله هو الذي خلقني وأنني سأعود إليه وأن هنالك الجنة والنار. فإذا صدقت هذا الأمر فهذا هو التصديق. الجزء الأول وهي العقيدة، اعتقاد في القلب. Baik, apa itu iman? Kata beliau, iman itu tasdiqun wa amal. Tasdiq dan amal. Tasdiq itu apa?
Tasdik itu adalah keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kita. Dan kita akan kembali kepadanya. Dan juga yang mengabarkan tentang surga dan neraka. Maka tasdik itu adalah keyakinan dalam hati akan segala hal ini, dan itu bagian pertama dari makna iman. Wadah. بقي العمل. هل يكفي للإنسان أن يكون مؤمنا بالاعتقاد فقط بدون العمل؟ بعض الناس يقول أنا مؤمن بالله، أنا مصدق بالله، أنا أعرف أن الله هو الذي خلقني، أنا أعرف أن الله هو الذي يميتني، أنا أعرف أن هنالك جنة ونار، وأنا مؤمن بذلك إيمانا كاملا. نقول له طيب صلي، يقول لا، الإيمان يكون بالقلب، الإيمان بالقلب. زكي، الإيمان بالقلب. البس الحجاب، الإيمان بالقلب، هذا ليس ضرورة، ليس مهم. أهم شيء الإيمان بالقلب، أنني مؤمن بالله. ماذا نقول لهؤلاء؟ Baik, kata beliau, jadi ini bagian pertama tadi dari makna iman, yaitu apa? Tasdikun fil qalbi. Kemudian pertanyaannya, ada bagian yang kedua tentang amal. Kalau seandainya ada orang yang dia punya satu bagian ini, keyakinan dalam hati, dia meyakini bahwa Allah adalah yang menciptakannya, bahwa Allah yang akan mematikannya, dan dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini keyakinan ini. Namun ketika kita sampaikan kepadanya, yuk kita sholat, nggak perlu sholat lah, yang penting iman dalam hati. Ya. Kita ajak, yuk bayar zakat, nggak usah bayar zakat, yang penting iman dalam hati. Atau kita ajak, loh mbak kok nggak pakai hijab dong, perintah agama kita, nggak perlu pakai hijab, yang penting iman dalam hati. Apa yang kita katakan kepada orang seperti ini? Nah, aku dikatakan. الله سبحانه وتعالى يقول لك وليضربن بخمرهن على جيوبهن ويقول لك ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن ويقول لك ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وهي تقول لا الإيمان بالقلب هذه ظواهر شكلية ليست ضرورة. Jadi kita sampaikan kepada wanita ini, wanita tadi yang enggan menggunakan hijab dengan alasan cukup iman di hati. Wahai saudariku, tidakkah kau mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bumulatihinna. Artinya ayat-ayat ini semua adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kepada anti wahai saudariku untuk menggunakan hijab. Apa katanya? Enggak, itu kan cuma tampilan luar aja. Ya, tampilan luar aja. Yang penting apa? Yang penting hatinya. Nah, نقول له لا تظلم الناس، لا تأكل حقوق الناس، لا تتعدى على الناس. يقول لك هذه يا أخي أشياء ومعاملات دنيوية ليس لها دخل. أنا مؤمن بالله لكن هذه ليس لها دخل بالآخرة. Ketika kita sampaikan, wahai saudaraku, jangan kau sakiti orang lain, jangan kau makan harta orang lain, jangan kau lakukan hal ini dan lain sebagainya. Dia mengatakan sudahlah, ini kan urusan muamalah, ya, nggak penting ini. Yang penting apa? Aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau masalah urusan mengganggu orang, memukul orang itu cuma masalah muamalah, nggak terlalu penting. Yang penting apa? Aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Maka dikatakan kepada orang seperti ini, atu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Apakah Anda ini beriman kepada sebagian ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan mengkufuri sebagian lainnya? تأخذون ما يناسب هواكم وتتركون ما يمضي على مخالفة هواكم. Dan kalian hanya ingin mengambil hal-hal yang sesuai dengan hawa nafsu kalian dan meninggalkan segala hal yang bertentangan dengan hawa nafsu kalian. هؤلاء نقول لهم أنت وإبليس brother. إبليس your brother. سوا. إبليس يؤمن بالله
إبليس يعرف الله، إبليس يعرف الجنة والنار، إبليس يقسم بالله فبعزتك لأغوينهم أجمعين، ولكنه خالفه في أمر واحد فقط، فاستحق الخروج والطرد من رحمة الله. Kalau Anda seperti ini, hanya mengandalkan iman dalam hati saja, tidak mau diikuti dengan amalan, berarti Anda dengan iblis itu bersaudara. Bersaudara ya, artinya bersaudara, artinya sama dengan iblis 11-12. Karena iblis juga menyatakan dia beriman kepada Allah. Dia menyatakan beriman kepada surga dan neraka. Artinya iblis ini punya iman, sebagaimana Anda yang tadi mengatakan ini punya iman, berarti Anda sama itu sama. Ya. Bedanya, ya, bahkan bukan bedanya ya, bahkan iblis itu ya semuanya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi dia melakukan satu kesalahan. Yang satu kesalahan ini cukup baginya sehingga dia dijauhkan, diusir dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Iblis rafa'ahu Allah من درجة العباد من الجن إلى درجة الملائكة، فعندما خالف أمر الله طرده من رحمته، فمن تكون أنت بجانب إبليس؟ Iblis saja itu bisa naik levelnya dari level para hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah, ahli beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, naik kepada levelnya para malaikat. Tapi kemudian apa? Diusir dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala karena satu kesalahan, dia tidak melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Anda, kamu, ya, kalau seandainya seperti ini, berarti kan lebih dari satu perbuatan yang kau lakukan, melebihi dari iblis. Tapi iblis satu kesalahan itu saja, sebab cukup baginya kemudian apa? Diusir dari rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kamu tentunya lebih parah lagi. فلا تظن أن لك واسطة عند الله وأن لك صلاحيات وأنه سيتنازل وأنه سيتغاضى عنك، لا. الذين إن مكناهم في الأرض والله قد مكننا جميعا للاستخلاف في الأرض، أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menjadikan kita nyaman hidup di muka bumi ini, memerintahkan kita bahwa siapapun yang hidup di muka bumi ini harus melaksanakan sholat, menunaikan zakat, beramar ma'ruf nahi munkar. Nah, ini perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. إذن إلى جانب العقيدة لا يتحقق الإيمان إلا بالعمل، والعمل هو عمل اللسان وعمل الجوارح وأعمال القلب، وهذه لها تفصيلات إن شاء الله الشيخ الأستاذ يشرحها لكم في محاضرة لاحقة تفصيلية. Baik, jadi intinya bahwa iman itu tidak cukup hanya keyakinan saja. Jadi iman itu selain harus ada keyakinan, juga harus diikuti dengan amalan. Amalan itu ada amalan hati, ada amalul lisan, ada amalul jawarih. Ya, jadi ada i'tiqad wa amal dibagi jadi 3, ya. Amalul qalbi, amalul lisan sama amalul jawarih. Ini baru dikatakan iman yang benar. Namun beliau tidak mau merinci hal ini karena sudah dibahas di Putra tadi. Kata beliau nanti biar besok Irfan yang akan menjelaskan kepada antum sekalian insyaallah. Barakallahu fikum. ما هذا؟ هاتف، تليفون، موبايل، سموه ما تسموه. أتعرفون مما هو مصنوع؟ Baik, kata beliau tadi ya. Ini apa ini? HP atau apalah ya, kalian menyamakannya. Tahu nggak kalian? Dibuat dari apa ini? مصنوع من 3 أشياء. حتى يعمل هو مصنوع من 3 أشياء. الشيء الأول سوفت وير. تعرف ما هو السوفت وير؟ اللي هي البرمجة، البرامج الذي تشغله، الذي هو النظام الأساسي، البرنامج، البروجرام. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني المواد المصنعة منه وهو الهاردوير. الهاردوير هو السيليكون، الترانزستورات، الزجاج، المعدن الذي صنع منه هذا الهيكل.
الجزء الثالث ما هو؟ من يجيبني؟ ما هو الجزء الثالث؟ أنا عندي سوفت وير وهاردوير اجتمعوا حتى يعملوا ماذا يحتاجوا؟ كهرباء، طاقة. إذا انتهت البطارية خلاص لا يعمل، فإذا لا بد له من طاقة ليعمل. هذه الثلاث الأشياء هي مكونات هذا الجهاز. السوفت وير هو برنامج، لو أن هذا الجهاز طاح وانكسر وتهشم، أصنع جهاز آخر بدلا عنه وآخذ السوفت وير وأضعه فيه سيعمل، أليس كذلك؟ إذا السوفت وير لا يتأثر ولا يتغير، لأنه نظام وبرنامج أعده الإنسان يستطيع أن يضع البرنامج في أي جهاز. الهاردوير يعاد تركيبه من الأرض، سيليكون، زجاج، كذا، ويصنع ويذهب إلى المصانع ويصنع جهاز مثل هذا الجهاز ويعود تصنيعه. الكهرباء يتولد إليه الكهرباء من الطاقة الموجودة التي تتولد بطرق متعددة. أنت مخلوقة من ماذا؟ من ثلاث أشياء. مثلما هذا الجهاز ثلاث أشياء، أنت مخلوقة من ثلاث أشياء. ما هي هذه الأشياء؟ من يذكر لي هذه الأشياء؟ أول واحد ما هو؟ السوفت وير. ما هو السوفت وير الذي عندك؟ أتعرفون ما هو السوفت وير الذي عندكم؟ Nah. Baik, beliau sebutkan tadi bahwa HP ini terbuat atau terdiri dari 3 komponen sehingga dia menjadi berfungsi. Sudah ya? Baik, apa 3 komponen tersebut? Yang pertama software. Software itu aplikasi yang ada di dalamnya. Yang kedua hardware. Hardware itu apa? Casingnya. Yang ketiga apa? Baterainya. Apa namanya? Baterai yang ada dalam HP ini. Artinya kalau HP ini ada software, ada hardware tapi nggak ada baterainya, hidup nggak? Nggak hidup. Artinya apa? HP ini dibuat dari 3 komponen, sehingga apa? Menjadi berfungsi. Kalau hardware-nya kita hancurkan, nggak ada masalah. Karena apa? Software-nya bisa kita download lagi, ya enggak? Artinya software nggak ada pengaruh ketika dihancurkan hardware-nya. Sedangkan hardware ini diciptakan atau dibuat dari unsur-unsur tanah, diambil dari tembaga atau apa, plastik dan lain sebagainya sehingga membentuk hardware. Nah, begitu juga kalian ini, mimma khuliqtunna. Kalian ini diciptakan dari apa? Kata beliau juga diciptakan dari 3 unsur. Nah, pertanyaan beliau apa 3 unsur ini? Yang pertama, yang sama dengan softwarenya HP, apa itu? من يجيبني؟ Nah, apa softwarenya yang menjadi penyebab antunna? أي واحد أعطوني واحد من الثلاثة. Komponen yang ada pada diri antunna. Apa softwarenya? Softwarenya apa antunna ini? لا ليس سوفت وير، يعطوني واحدة من الثلاث الأشياء. ليس شرط سوفت وير. Baik, sekarang beliau rubah pertanyaannya. Antunna diciptakan dari 3 komponen. Sebutkan apa saja 3 komponen ini? الجسد خلق من الطين. جميل. صحيح. ثم هذا الجسد خلق من الطين. تمام. الروح. والروح هي مقابل الكهرباء، الطاقة التي إذا دخلت إلى هذا الجسد أعطته طاقة. باقي الثالث. الذي ستقول سأعطيها جائزة. Yang bisa jawab dapat hadiah. Tadi kita dapat hadiah 100.000. Ayo, siapa yang bisa jawab? Angkat tangan yang bisa jawab. Yang ketiga apa? Tafadhali. Fil khalaf. أنت الذي رفعت يدك. Yang di belakang tadi angkat tangan, silakan. Apa jawabannya? Aqlun. Aql. La. العقل من الطين. Nah, tafadhali. العقل من الطين. Nah, tafadhali. هو شيء غير الجسد. Dia bukan dari anggota. الجسد تكون كله
من الطين. Jasad semuanya dari tin. Tafadhali. Iman. La. Man tujib ghairuha tafadhali. Hah? Mibro. Fitra. La. Naam, tafadhali. Min ma'in dafiq. Min ma'in أحسنت يا أخي. وهذه مكافاتها. jaizah, dapat hadiah. Benar jawabannya. Silakan maju menerima hadiah dari Syekh. Kes. Nah, al-jawab sahih. Unsur yang ketiga dari pertama tadi jasad dari tanah. هذا Kemudian الماء الدافق من أين جاء؟ أنت جئت من أبيك، وأنت وأبيك كنت في صلب جدك، وأنت وأبيك وجدك كنت في صلب جد جدك، وهكذا إلى أبونا آدم. هذا هو السوفت وير. Nah, baik, jadi ma'in dafiq tadi ayatnya tadi ya, dari ayat. Dari mana ini? Dari ayat kita. Ayat kita dari mana? Dari kakek kita. Kakek kita dari mana? Nenek moyang kita sampai Nabi ada manusia pertama. هذا الماء الدافق هو فيه الجين الذي فيه الشفرة الوراثية الخاصة بك. Nah, di dalam air yang memancar ini tadi itu ada unsur yang itu kemudian Allah jadikan wasilah untuk ciptaan kalian. هل تعلمون أن هذا الجين قد خلق من السابق؟ Tahukah kalian bahwa unsur ini sudah diciptakan sejak dahulu? خلقنا الله في حياة سابقة بهذا الجين، وإذ أخذ الله من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الكافرين. Bahwa unsur ini telah diciptakan sebelum penciptaan kita saat ini, sebagaimana yang Allah kabarkan, wa idz akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Ingatlah bahwa Allah Subhanahu wa taala mengambil dari tulang punggung Nabi Adam alaihissalam keturunannya. Yang kemudian ketika mereka ciptakan dari hal ini, akhirnya Allah Subhanahu wa taala minta kesaksian kepada mereka, bukankah aku adalah Tuhan kalian, Rabb kalian? Maka mereka mengatakan, ya Allah, kami bersaksi bahwa Engkau adalah Rabb kami. فهذا السوفت وير كان الله خلقه في حياة أخرى وجهزه وبرمجه ثم وضعه في صلب أبينا آدم. Artinya software ini itu sudah Allah ciptakan sebelumnya, dan kemudian Allah letakkan di tulang sulbi Nabi Adam alaihissalam. وبالماء الدافق وجدنا وانتقلنا وتكوننا. Dari air ma'in dafiq ini tadi, maka kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala. يقول الأطباء والعلم الحديث في علم الأجنة إن أول شيء يخلق في الإنسان هو جزء في الماء الدافق يصل ويلتقي بالبويضة ويستقر في الرحم فيتشكل في شكل خيط أولي وعقدة أولية. Baik. Jadi unsur ini itu diambil dari air ini. Dalam air ini ada satu unsur, namanya unsur sperma ya. Kemudian membuahi sel telur. Kemudian terbentuklah dengannya sosok manusia. Nah, jelas ya? الخيط الأولي يشكل الجسم والعقدة الأولية تشكل العصب والأعضاء. Jadi unsur yang pertama itu membentuk tubuh, dan juga unsur yang kedua itu membentuk saraf dan lain sebagainya, dan juga anggota tubuh lainnya. فإذا اكتمل الجسم نطفة علقة مضغة عظام كساء باللحم. فإذا اكتمل الكساء باللحم الخيط الأولي والعقدة الأولية ينحصر ثم يستقر في نهاية العمود الفقري وهو ما يسمى عجب الذنب. Setelah sempurna penciptaan manusia dari nutfah, alaqah, mudghah, kemudian dibungkus dengan daging, ya. Kemudian ikatan tadi kata beliau tadi, proses awal tadi penciptaan manusia.
Itu apa? Ikatan ini kemudian turun. Ya, turun setelah sempurnanya penciptaan manusia, turun sampai ke belakang ini, di bawah belakang ini yang kita sebut namanya tulang ekor. Nah, itu nanti setelah sempurna itu dia turun menjadi tulang ekor. فيستقر في نهاية العمود الفقري ويسجل كل حركاتك وكل حياتك وكل ما تقوم به وعدد شعرات رأسك وعدد شعرات حواجبك كلها تتسجل فيه صندوق أسود. Masya Allah. Di tulang ekor inilah kemudian semua apa yang kita lakukan itu terekam dan ada datanya di situ. Bahkan jumlah rambut kita, apa yang kita kerjakan semuanya sudah ada datanya di tulang ekor itu. Chip, kayak chip gitu, yang memiliki semua data yang ada pada tubuh kita. إذن الجزء الأول منك السوفت وير هذا الذي هو عجب الذنب شكل هذا الجسم. من أين تشكل هذا الجسم؟ من الطين. كيف جاء الطين ليتشكل؟ جاء عن طريق الطعام الذي تأخذه الأم فيدخل إليك عن طريق الحبل السري فيصل إلى تلك النطفة فيغذيها فيشكل هذا الجسم كامل. Baik, berarti tulang ekor inilah softwarenya yang kemudian membentuk tubuh kita. Dan tubuh kita ini diciptakan dari tanah liat. Nah, tanah liat itu dari mana? Ya, dari tadi apa yang dimakan oleh seorang ibu. Ya, kemudian apa? Menjadi gizi bagi janin. Nah, فإذا خرجت حول الله لك هذا الطعام الذي تأكله أمك عن طريق ثديها حليبا يدره إليك لكي يكتمل ويبنى جسمك الذي خلق من الطين بهذه الطريقة. baik, kemudian setelah engkau lahir dari perut ibumu, maka apa? Allah ganti makanan tersebut melalui air susu ibu. Ya, air susu ibu sehingga apa itu menjadi bahan makanan bagi kalian sehingga kalian bisa tumbuh besar. ثم خلق لك العليم الحكيم القادر الرحيم الرزاق هذه الأسنان لكي تستطيع أن تأخذ هذا الطعام وتأكله ليتحول إلى جسد وتكبر وتنمو إلى أن تصل على ما أنت عليه اليوم. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan gigi. Yang dengan gigi tersebut antum semua bisa makan makanan ya, yang mana makanan tersebut menjadi penyebab antum semakin tumbuh besar sampai saat sebesar ini semua. Nah, إذن الجزء الأول السوفت وير الذي هو عجب الذنب. الجزء الثاني الهاردوير الذي هو من الطين. الجزء الثالث اللي هو الكهرباء التي هي الروح التي بعد 42 يوما في بطن أمك جاء الملك ونفخ فيها هذه الروح فنهضت هذه الحياة وبدأت تتحرك هذه الأعضاء. baik, setelah kita mengetahui bahwa tulang ekor ini adalah softwarenya dan hardwarenya adalah tubuh kita, maka setelah itu apa? Baterainya atau listriknya itu apa? Ruh yang itu ditiupkan setelah 4 bulan. Ya, ditiupkan kepada janin sehingga dia menjadi hidup. هذه الروح هي التي تجعل هذا الجسد يقوم بالعمل الذي خلقه الله. Ruh inilah yang kemudian menjadikan jasad ini bisa bergerak dan bisa melaksanakan apa yang Allah perintahkan kepadanya. أنت إذا نمت أو إذا مت عينك موجودة لكن هل تستطيع أن تبصر؟ Ketika antum tidur atau ketika antum mati, mata masih ada enggak? Tapi mata ketika antum sudah mati masih bisa melihat enggak? أذنك موجودة هل تستطيع أن تسمع؟ أنفك موجودة هل تستطيع أن تشم؟ إذا من الذي كان يبصر؟ ومن الذي كان يسمع؟ ومن الذي كان يشم؟ Nah, kalau begitu berarti siapa yang bisa melihat, bisa mendengar, dan bisa mencium? هل هو هذا الجسد الذي من الطين؟ Apakah jasad tadi yang dari tanah liat? إنما هي تلك الروح التي خلقها الله والتي جعل الجسد عبارة عن وعاء لها لتتحرك. Yang menjadikan kita bisa melihat, mendengar, mencium itu adalah ruh tadi. Yang mana jasad ini Allah ciptakan
Ruh juga Allah ciptakan, jasad juga Allah ciptakan, dan jasad Allah ciptakan sebagai bentuk wadah tempat dari ruh ini. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم يبلى إلا عجب الذنب منه خلق وفيه يركب. Setiap manusia, kata Nabi Muhammad SAW, setiap manusia itu pasti akan hancur anggota tubuhnya. Ketika dia meninggal, dikubur, semua anggota tubuhnya akan hancur, habis, kecuali tulang ekornya. Dari itulah dia diciptakan, dan dari itu juga nanti dia akan dibangkitkan. العلم الحديث اليوم أثبت أن منه خلق، أن الإنسان الجنين في بطن أمه لا يتخلق إلا من عدم الذنب. Bahkan sekarang ini temuan modern saat ini mengakui bahwa memang manusia itu diciptakan dari tulang ekor ini, dan nanti dia akan kembali dibangkitkan melalui wasilah tulang ekor ini. والعلم الحديث اليوم أثبت أن عجب الذنب هذا لا يموت أبدا ولا يبلى، مهما أحرقته مهما سحقته مهما عملته ما عملت يبقى كما هو جين حي لا يموت أبدا. Dan penemuan ilmu modern saat ini mendapatkan bahwa apa? Tulang ekor ini tidak akan pernah hancur, tidak akan pernah mati, tidak akan pernah hilang, lenyap. Mau dibakar, mau dipukul, dihancur, dilakukan apapun, tidak akan hilang dan tidak akan lenyap. Dia akan terus ada, ya, tulang ekor ini. Jadi diakui. ونحن في جامعة الإيمان عملنا تجربة لنثبت ما أثبتوه الغرب، أطباء وعلماء الغرب، أن هذا الجين لا يبلى. وعملنا في الجامعة وأخذنا أعجاب ذنب ووضعناها في حامض الأسيد الحامض النتريك المركز الذي إذا وضعت فيه شيء يذوب وينتهي. ووضعناه فيه لمدة أسبوع ثم جئنا ورأينا وهي حية لا تموت. Akhirnya kami, kata beliau, di Jamiatul Iman, Universitas Al-Iman di Yaman. Karena beliau ini tadi ya, ayah beliau dan termasuk pendiri universitas ini. Akhirnya beliau mengadakan suatu pembuktian sebagaimana yang dilakukan oleh orang barat, bahwa apa? Bahwa tulang ekor ini tidak akan hancur. Akhirnya beliau ambil salah satu sampel tulang ekor ini, diletakkan di suatu tempat, ya, yang mana tempat ini kalau letakkan apapun pasti akan hancur, ya, akan lebur, akan hancur, akan habis. Diletakkan di tempat tersebut, ditunggu sampai seminggu, ternyata apa? Dia tetap tidak hancur, tetap masih ada. Artinya tidak bisa dimusnahkan. إذن العلم الحديث أثبت أننا مخلوقين من هذا الجيل، من هذا عجب الذنب، وأثبت أنه لا يبلى. بقي مسألة واحدة، فيه نركب، منه خلق وفيه يركب. كيف سيركب؟ لن نستطيع أن نراها حقيقة إلا يوم القيامة، لكن القرآن والسنة قد أخبرتنا كيف سيكون التركيب. ما شاء الله. Artinya ini telah membuktikan, dan ilmu modern juga telah membuktikan bahwa benar-benar ya kita ini diciptakan dari tulang ekor ini. Pertanyaan selanjutnya, bagaimana nanti kita akan dibangkitkan kembali? Tentunya kita nggak tahu pastinya kecuali nanti hari kiamat. Tapi ternyata apa? Sebelum hari kiamat, Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW telah mengabarkan terlebih dahulu kepada kita semua bagaimana nanti kita akan dibangkitkan dengan wasilah ajabul ganam ini, yaitu dengan wasilah apa tadi? Tulang ekor. Nah. أنت عندما تموت الله سبحانه وتعالى يتوفى روحك. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. فعندما تنام الله يتوفى روحك، وعندما تموت الله يتوفى روحك. عندما تنام الله يرسل الروح ويعيدها إليك مرة أخرى عندما تصحو. لكن عندما يكون موتك وأجلك يقبض هذه الروح عنده. Baik, ruh ini ketika kita tidur itu apa? Diambil ruh ini. Begitu juga ketika kita mati, diambil ruh ini. Bedanya kalau kita tidur dikembalikan ruh tersebut sehingga kita bisa bangun lagi dari tidur kita. Tapi ada orang yang kemudian ya ditahan ruhnya sehingga tidak kembali kepada jasadnya sehingga dia mati. Nah,
طيب إذا خرجت الروح بقي الجسد، أين يذهب هذا الجسد؟ Ketika sudah diambil, dicabut ruh itu, tersisalah jasad. Pertanyaannya, kemana jasad ini akan pergi? إلى الأرض، ندفنه في الأرض. فالجسد الذي خلق من الطين يعود إلى الطين، من التراب وإلى التراب نعود. Maka jawabannya apa? Jasad yang ditinggalkan ruhnya tadi akan dikembalikan ke tanah. Yang mana diciptakan dari tanah juga akan dikembalikan kepada tanah. فالروح ذهبت إلى خالقها والجسد ذهب إلى القبر إلى الطين. بقي السوفت وير عجب الذنب موجود في الأرض لا يبلى ولا يموت، فيتحلل الجسم في القبر، يتحلل الجسم، تأتي الدود وتأكله وتحلله وتعيده إلى أصله، إلا جسد الشهيد وجسد حافظ القرآن وأجساد نخبة خاصة من العلماء والأولياء. Baik, kata beliau tadi apa? Ruh ketika diambil kembali kepada sang ciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jasad ketika sudah ditinggal oleh ruhnya akan kembali ke tanah. Kemudian apa? Yang tersisa hanyalah tulang ekor yang tidak akan lenyap, tidak akan hilang. Adapun jasad itu akan dimakan oleh ulat tanah, cacing tanah, habis sehingga dia menjadi tanah lagi. Ya, dari tanah menjadi tanah lagi. Kecuali jasad beberapa hamba Allah Subhanahu wa taala yang tidak dimakan oleh cacing atau ulat tanah. Di antaranya apa? Jasadnya para syuhada, jasadnya para penghafal Quran, dan jasadnya sebagian ulama yang Allah pilih, sehingga apa? Jasadnya dilindungi dari kehancuran di dalam tanah. عندما يأتي يوم القيامة كيف سيعاد تركيبنا من عجب الذنب هذا كما ذكر النبي. Ketika datang hari kiamat, bagaimana kita kemudian dibangkitkan kembali, disusun kembali ya, dengan wasilah tulang ekor ini, sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW. يقول الله سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها قال المفسرون هي أعجاب الذنب تصعد إلى سطح الأرض وتصبح الأرض كلها مثل المنخل فتصعد أعجاب الذنب إلى سطح الأرض وتصبح ظاهرة. ما شاء الله. Allah kabarkan kepada kita bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan kembali manusia kelak di hari kiamat melalui firman-Nya dalam surah Az-Zalzalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila bumi diguncangkan dengan seguncang-guncangnya. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Dan kemudian bumi mengeluarkan segala hal yang memberatkannya. Kata para ulama ahli tafsir, apa yang dikeluarkan ini dan dalam perut bumi? Kata beliau, tafsirnya adalah yang dikeluarkan dari perut bumi adalah tulang ekor manusia ini. Idzan as-software أصبح على وجه الأرض والأرض أصبحت قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Dan tadi software ini yang berupa tulang ekor ini sudah berada di atas muka bumi. Yang mana muka bumi kelak di hari kiamat itu datar. Tidak ada dataran tinggi, tidak ada juga dataran rendah, datar semuanya. Nah. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان كذلك أرسل الله مطرا من السماء بشكل مني الرجال فننبت من الأرض كما تنبت الشجرة. Prosesnya adalah ketika semua software tadi sudah berada di muka bumi, maka apa? Allah Subhanahu wa taala turunkan air dari langit, yang air tersebut seperti air maninya laki-laki. Sehingga kemudian apa? Tumbuhlah ya tulang ekor tersebut tumbuh dari tanah sebagaimana tumbuhnya tumbuh-tumbuhan. في الحياة الدنيا أرسل الله الماء الدافق إلى رحم المرأة وأعطاه الغذاء من هذه الأرض لكي نتكون. في الحياة الآخرة جعل الله الأرض كلها رحما واحدة وأنزل الماء لها فنبتنا من الطين وعاد ذلك الجسد من الطين كهيئته التي مات فيها لأن الجين السوفت وير احتفظ بالهيئة التي مت فيها
الساجد ساجد والقائم قائم والسكران سكران، عدد شعرات راسك البيضاء وعدد شعرات راسك السوداء بالهيئة التي كنت فيها، الطفل طفل والشاب شاب والعجوز عجوز. Kemudian akhirnya tadi sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia di dunia ini melalui air yang dafit tadi dimasukkan ke dalam rahim seorang ibu, akhirnya keluarlah seorang anak, maka kelak ya software ini ya, maka bumi yang mereka ada di atasnya itu bagaikan satu rahim bagi mereka semua. Kemudian apa? Air yang turun ini menjadikan mereka tumbuh dan membentuk sebagaimana bentuk mereka ketika mereka meninggal dunia. Jadi ada yang bentuk mereka tumbuh dengan air tersebut masih anak-anak, karena meninggalnya ketika itu anak-anak. Ada yang ketika itu masih sujud, ketika meninggalnya masih sujud. Ada yang dalam kondisi apapun sesuai dengan bentuk terakhir mereka ketika hidup di dunia. يقول الله سبحانه وتعالى: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada kita yukhrijul hayya minal mayyit. Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan ya sesuatu yang hidup dari yang mati. Tadi ya, tanah mati kemudian menjadi sosok yang hidup. Kemudian apa? Minal yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wa yukhrijul hayyata minal mayyit minal hayy, dan mengeluarkan yang mati dari ويحيي الأرض بعد موتها، الأرض القاحلة ينزل عليها المطر فينبت الله النبات. Dan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan bumi ini dengan menumbuh suburkan tanaman-tanaman di atasnya. وكذلك تخرجون بنفس الطريقة ستخرجون يوم القيامة. Nah, begitu juga kalian akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kembali kelak di hari kiamat. Sebagaimana tadi disebutkan, begitu juga kalian akan diciptakan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. ويقول الله سبحانه وتعالى: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك الخروج. Allah Subhanahu wa taala mengabarkan bahwa Allah lah yang menggerakkan angin, yang mana angin ini menggerakkan awan, dan awan ini dibawa digiring pada tempat tanah yang mati, yang gersang. Akhirnya dengan air hujan ini hiduplah tanah tersebut, hiduplah tumbuh-tumbuhan. Nah, seperti itu jugalah kalian akan diciptakan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fil ayati ukhra wa kadzalika an-nushur. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala kabarkan kepada kita, begitu juga kalian akan dibangkitkan. Idzan software wal hardware nabat asbah al-jasad mawjud. ماذا يحصل الآن؟ يرسل الله الأرواح التي أمسكها عنده فتتعرف كل روح على جسدها وتدخل الروح إلى الجسد وإذا النفوس زوجت. Baik, sudah mulai ngikutin ya. Jadi setelah tadi diciptakan manusia dari software tadi, kemudian jadi hardware. Softwarenya tadi apa tadi? Tulang ekor. Kemudian apa? Dengan air dari langit menjadi hardware. Berarti sudah ada software dan hardware, ya kan? Maka ketika itu baru Allah Subhanahu wa taala kirimkan ruh. Jelas ya? Nah, ketika dikirimkan ruh itu, maka apa? Wa idzan nufusu zuwijat. Akhirnya mereka akan berkumpul sesuai dengan kelompoknya masing-masing. Setelah dikirimkan oleh Allah ruhnya masing-masing. Jelas ya? Nah, فأرسلت الروح إلى هذا الجسد فعادت النفس إلى الحياة. فماذا نصنع؟ يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا فنجيب على أنفسنا المؤمنين هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. هذا الذي وعدنا الله، هذا الذي قال عنه الأنبياء الذين جاءوا إلينا وقالوا أننا سنعود إلى الحياة من جديد. نحن اليوم نراه. يا من كذبتم انظروا اليوم ها أنتم عدتم إلى الحياة من جديد وبعثتم. Nah, ketika dikirim kembali kelak di hari kiamat, dikirim kembali ruh ini kepada jasadnya masing-masing, maka di antara mereka ada yang mengatakan, Rabbana man ba'atsana min marqadina. Siapa yang membangkitkan kembali lagi dari tempat tidur kami ini? Selama ini kami tidur. Tapi orang-orang beriman langsung mengatakan bahwa ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala, wa sadaqal mursalun. Ini benar apa yang disampaikan para rasul yang diutus kepada kita semua, bahwa inilah hari yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. ماذا يحصل بعد ذلك؟
يبدأ يوم الحساب يوم مقداره 50,000 سنة. Apa yang terjadi setelah itu? Setelah itu dimulailah hari hisab, perhitungan amal. Yang mana di hari tersebut satu harinya sama dengan 50.000 tahun. من الذي يبقى في هذه اليوم المحشر؟ هنالك نوعين لن يبقوا في هذا المحشر يوم الحساب، سيخرجون مباشرة. من هم؟ Siapa yang di padang mahsyar ini berkumpul tadi? Ya, akan ada dua golongan yang mereka tidak akan lama di padang mahsyar ini. Siapa dua golongan ini? الأول الذي ذكرهم النبي صلى الله عليه وسلم 70,000 من أمتي يدخلون الجنة بغير حساب. Golongan yang pertama, yang mereka tidak berlama-lama di padang mahsyar ini di hari hisab adalah apa? 70,000 min ummati. Mereka 70.000 orang dari umatku, kata baginda Rasul, yang mereka masuk ke dalam surga tanpa hisab. Ini golongan pertama yang mereka tidak akan lama di padang mahsyar. والبقية منهم من يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا ومنهم من يحاسب حسابا عسيرا. Baik, yang kemudian yang selainnya, sisanya di antara mereka ada yang hisabnya mudah dan akhirnya apa? Mereka kembali kepada keluarganya dengan penuh keceriaan. Sebagian lagi ada yang hisabnya sulit, ya, dan dia akan begitu sengsara kelak di hari kiamat. من هم النوع الآخر الذين لا يقفون في يوم الحساب؟ Siapa? Kemudian golongan lainnya yang akan tidak lama ya berdiri di yaumul hisab. الكفار لا يحاسبون لأنه إلى جهنم وبئس المصير. Golongan yang kedua yang tidak lama di padang mahsyar siapa? Orang kafir. Loh, kok bisa? Iya, karena mereka langsung ke neraka jahanam waliyadzubillah. Enggak selama-lama, enggak ada hisab. إذا من هم الذين يبقون يحاسبون؟ منهم من يحاسب سنة، منهم من يحاسب 100 سنة، منهم من يحاسب 20 سنة، منهم من يحاسب 1000 سنة، منهم من يخرج بعد 50,000 سنة. Kemudian siapa yang kemudian tersisa yang akan dihisab selama 1 tahun, ada yang 20 tahun, ada yang 100 tahun, bahkan ada yang tidak selesai hisabnya kecuali selesai 50.000 tahun dihisab. هم المسلمون الموحدون الذين يشهدون أن لا إله إلا الله ومنهم الذي يقول الإيمان في القلب لكنه يجلس 50,000 سنة حتى يموت. Mereka adalah orang-orang yang mengaku muslim, ya. Tapi apa? Ya tadi seperti tadi itu yang mencukupkan iman mereka hanya di hati saja. Ya, sehingga apa? Karena mereka mencukupkan iman dan hati saja, enggak mau melaksanakan perintah Allah dalam bentuk amalan, sehingga mereka akan berdiri di yaumul hisab selama 50.000 tahun namanya. فيا مغفل يا من تعصي الله في دنياك وهي سنوات محدودة أتستطيع أن تتحمل الجلوس بين الشمس الحارقة وبين كلابيب النار التي تحاول أن تتخطفك 50,000 سنة؟ Maka ini peringatan keras bagi mereka-mereka yang selama hidup di dunia bermaksiat kepada Allah, yang mana hidup di dunia ini enggak lama, paling antara 60 sampai 70 tahun atau 80 tahun, enggak sampai 100 tahun. Coba bayangkan apakah Anda dengan kemaksiatan yang Anda lakukan di dunia yang tidak lama ini, Anda siap menahan lamanya berdiri kelak di hari kiamat di bawah terik matahari yang hanya 1 mil jaraknya ke kepala, dan itu lamanya selama 50.000 tahun lamanya. منهم عندما يكون الشمس مقدار شبر ومقدار ذراع وتكون الحرارة شديدة وتلجم في مجموعة VIP ليسوا موجودين هنا، يجلسون تحت ظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله، يتنعمون في هذه الأيام أيام الحساب هم تحت ظل عرش الرحمن الذي ذكرهم 7 الذين يظلهم الله بظله والأنبياء وغيرهم والصديقين. Nah, jadi beliau ini atau orang-orang tadi yang di padang mahsyar itu ada yang kemudian jarak matahari sejengkal, ada yang 1 zira, itu hasta. Itu apa? Mereka akan berkeringat sesuai dengan perbuatan mereka. Ada yang kemudian apa? Ya sampai ke mulut mereka.
ya keringatnya. Tapi juga ada orang yang menempati tempat VIP, tempat yang istimewa, yaitu apa? Di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak merasakan kepanasan atau tidak merasakan teriknya matahari di saat tersebut. Siapa mereka? 7 golongan. Sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في مجموعة أخرى سوبر VIP. Dan juga ada golongan lainnya. Golongan ini menempati tempat super VIP. Tadi VIP, ada super VIP. هؤلاء لا يقفون في يوم المحشر ولا يتحاسبون ولا يحاسبهم الله ويكونون في الجنة مباشرة بل أنهم لا يموتون. Siapa mereka yang super VIP ini? Mereka adalah orang yang tidak berdiri di padang mahsyar, tidak juga dihisab, langsung masuk surga dan mereka hidup selama-lamanya. هؤلاء هم الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون. Mereka adalah para syuhada yang mereka hidup di sisi Rabb Allah, yaitu di sisi Rabb kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala, dan mereka terus diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. فهم بمجرد استشهادهم لم يموتوا وإنما تحولوا مباشرة إلى الحياة والعيش والنعيم في الجنة. ويوم المحشر لا يحاسبون ولا يطلب منهم أن يأتوا للحساب، هم في الجنة يتنعمون. Ketika mereka meninggal dunia, ya, dalam keadaan syahid di dunia, mereka langsung pindah kepada kehidupan yang lainnya, kehidupan yang penuh nikmat. Ketika datang hari kiamat, mereka tidak akan dihisab, tidak akan di padang mahsyar, dan langsung merasakan kenikmatan di surga Allah Subhanahu wa taala. هؤلاء الشهداء في معهم مجموعة يأخذونهم معهم من الذين لم يستشهدوا. Dan para syuhada ini akan mengambil beberapa orang, ya, dari anggota keluarganya, pilihannya, yang mereka itu tidak termasuk orang-orang yang mati syahid. الله سبحانه وتعالى في الآية التي ذكرتها في البداية يخاطب المؤمنين يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Maka ini mengingatkan kita pada ayat yang pertama tadi. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kalian bersama orang-orang yang shadiqin. طيب من هم الصادقون؟ Maka berarti siapa mereka as-shadiqun? هم هؤلاء الشهداء. Mereka adalah para syuhada. الذي قال الله فيهم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Mereka itu adalah sebagaimana yang Allah firmankan, minal mu'minina rijalun shadaqu ma ahadullah alaih. Ya, di antara orang beriman itu ada orang laki-laki atau sebagian manusia yang mereka membenarkan apa yang Allah janjikan kepada mereka. Minhum man qadha nahbahu. Di antara mereka ada yang kemudian menuntaskan tugas mereka sehingga mereka dipilih menjadi seseorang yang mati syahid. Wa minhum man yantazir. Tapi di antara mereka ada yang harus menunggu, tidak langsung mati syahid. Nah, كيف نكون معهم يا رب؟ كيف نكون مع هؤلاء الصادقين الشهداء الذين هم في معارك ونحن لا نستطيع أن نصل إليهم ولكننا نريد أن نكون معهم. Pertanyaannya bagaimana kita bisa menjadi bersama mereka shadiqin sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan kita untuk membersamai orang-orang shadiqin. Bagaimana caranya agar kita bisa bersama mereka di medan perang, ya, dan kita bisa, ya, yang bersamai mereka. نريد أن نكون معهم ليأخذونا معهم في رحلة الجنة يوم المحشر. لا نريد أن نبقى بالمحشر، نريد أن نكون من صحبتهم. Maka kita ingin ikut sama mereka, membersamai mereka untuk jalan-jalan ke surga. Sehingga apa? Kita pun tidak ikut, ya, dalam kedahsyatan, ya, padang mahsyar dan yaumul hisab. Karena apa? Kita ikut mereka. أنتن نساء ليس عليكن الذهاب إلى أرض المعركة والقتال والاستشهاد. طيب كيف تستطعن أن تصلن إلى مراحل هؤلاء الشهداء وتكونوا مع هؤلاء الصادقين؟ Sekarang antuna, para kaum wanita, antuna tidak mampu tentunya untuk berperang bersama para mujahidin. Tapi potensi antuna bisa membersamai para shadiqin, para syuhada bisa.
Pertanyaannya bagaimana caranya antuna yang tidak bisa langsung berjihad, berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi juga bisa membersamai para shadiqin, para syuhada yang berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. تريدنا أن تكون مع هؤلاء؟ اسمعنا إلى قول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Masya Allah. Pertanyaannya bagaimana kita agar menjadi golongan termasuk golongan orang shadiqin tadi yang Allah firmankan tadi? Maka mari kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulih. Orang-orang yang beriman kepada Allah, kepada Rasulnya, summa lam yartabu, dan kemudian keimanan mereka tidak diikuti dengan keraguan sedikit pun. Setelah itu apa? Wajahadu fi sabilillah, kemudian mereka berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, bi amwalihim wa anfusihim, dengan harta dan juga jiwa mereka. Ulaika humus shadiqun. Mereka inilah orang-orang yang shadiqun. Idzan faqad tahaqqaqa fik min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaih. Berarti apa? Mereka telah menerapkan apa yang Allah janjikan kepada mereka. Fa hunalika man yujahidu bi nafsihi. Di antara mereka ada yang berjihad dengan jiwa mereka. Wa hunalika man yujahidu bi malihi. Dan di antara mereka ada yang berjihad dengan harta mereka. Yaqul Rasulullah SAW, man jahaza ghaziyan faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Siapa saja, kata baginda Rasul Nabi Muhammad SAW, siapa saja yang mempersiapkan persiapan orang yang berperang, berarti sama saja dia telah berperang. Dan siapa saja yang meninggalkan sesuatu untuk orang yang berangkat berperang, maka dia pun dianggap seperti orang yang berperang. Jami'u ayatil jihad qaddamat al-jihad bil mal qabla al-jihad bil nafs illa bi ayatin wahidah. Semua ayat kalau kita ingin perhatikan, ternyata Allah awali perintah jihad itu diawali dengan harta, ya, sebelum dengan jiwa. Hanya satu ayat saja yang kemudian Allah awali perintah jihad dengan jiwa. Turidna an takun ma'a haula'i syuhada. Jahizna abna'akum bika yakunu mujahidin. ربيناهم على أن يكونوا مجاهدين فإذا استشهدوا وقاتلوا وكانوا مع الصادقين كنت أنت أول واحدة يدفع لها بأن لا تحاسب. Masya Allah. Antum mau menjadi bersama orang shadiqin? Caranya antum didik anak-anak kalian. Antum punya anak-anak dididik, ya, dengan sebaik mungkin, diberikan tarbiyah yang terbaik sehingga mereka menjadi para mujahidin dan berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya mereka mati syahid. Sehingga apa? Anti yang pertama kali ditarik tangannya oleh anak anti sekalian untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Jahidna bi amwalikum wa la taqul wahida ana la yujid 'indi mal. La, اليوم ما في حاجه اسمها ما لا يوجد عندي مال. انا لو اردت ان اكل وجبتي اليوم الغداء اقول اليوم وجبه الغداء ساتنازل عنها واخذ قيمتها إلى المجاهدين يوم في الأسبوع فقط. أنا جاهدت بمالي. Maka apa kata beliau? Kalian bisa berjihad dengan harta kalian. Jangan katakan, Ustaz, saya tidak punya uang, tidak punya harta. Gimana saya bersedekah? Atau berjihad dengan harta saya sementara saya tidak punya uang. Jangan katakan itu. Antum semua punya uang, punya harta. Contohnya kata beliau, kalau seandainya antum punya ya jatah makan pagi, ya jatah sarapan pagi, maka apa? Antuna rela untuk tidak makan pagi ini dan diuangkan uang hasil dari makan pagi antuna tersebut antuna berikan untuk mensupport jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya semua kita punya potensi untuk bersedekah dengan harta yang kita miliki. La astati' an ujahida bimali uqati' al-muntajat allati tad'am aduwi alladhi yaqtul ikhwani. Kalau seandainya sudah diupayakan benar-benar enggak ada uang untuk membantu ya, jihad dengan harta kita, maka bisa kita lakukan apa? Memboikot semua produk-produk yang dibuat oleh dibuat ya oleh musuh-musuh Islam. Kita boikot sehingga apa? Mereka tidak bisa mendapatkan uang untuk menyerang saudara-saudara kita kaum muslimin.
لا نستطيع أنا حتى أن أشتري من هذه المحلات. أدعو أخواتي ومن أعرفها ممن تشتري من هذه المحلات إلى المقاطعة. أكون شاركت بالجهاد. Kalau seandainya juga masih sulit, ya minimal juga apa? Mengajak orang lain untuk sama-sama memboikot produk-produk Zionis atau produk-produk yang kemudian memerangi umat Islam. Maka dengan hal ini kita berarti kita ada peran, kontribusi dalam berjihad. أستطيع أن أجاهد بمالي من هاتفي عن طريق نشر أخبار المجاهدين ورد على هؤلاء الصهاينة المعتدين ودحر أكاذيبهم وتعريف الناس بهم. Dan bisa juga kita gunakan HP ini. Kita sebarkan kabar-kabar tentang para mujahidin dan kita jatuhkan marwahnya para Zionis itu. Ya, maka apa? Itu bagian dari jihad yang bisa kita lakukan. لا أملك هاتف ولا يوجد عندي تواصل اجتماعي. أستطيع أن أجاهد بلساني بأن ألجأ إلى الله وأدعو له في منتصف الليل. أتضرع إلى الله وأخشع لله وأدعو لهم بأن ينصرهم على عدوهم. Kalau juga beralasan saya nggak punya HP Ustaz, gimana Ustaz? Nah maka apa? Saya nggak punya HP, saya nggak punya media sosial, maka apa? Kita masih punya senjata yang sangat tajam. Ya, untuk ikut berperang, yaitu apa? Kita gunakan lisan kita untuk bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya di sepertiga malam untuk membantu kaum muslimin dan para mujahidin di medan perang. إذن فالوسائل كثيرة لكي تكوني مع الصادقين. Maka begitu banyak caranya agar kita bisa menjadi atau membersamai orang-orang as-sadiqin. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الصادقين. Amin. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semua termasuk orang-orang shadiqin. وأن ينصر إخواننا وأن يعلي شأن الإسلام والمسلمين وأن يدحر العدو الصهيوني ومن والاه ومن نصره ومن وقف معه ومن سكت عنه. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan pada para mujahidin, kaum muslimin, dan juga mengangkat ajaran agama Islam ini setinggi-tingginya dan juga mengalahkan musuh-musuh Islam, para Zionis dan juga siapapun yang mensupport mereka, membantu mereka dalam kezaliman ini. وأختم هذا اللقاء المبارك بهذا الدعاء: اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر عبادك المجاهدين الذين يجاهدون لإعلاء كلمتك. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم احفظهم في غزة وفلسطين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك يا رب أن يغتالوا من تحتهم. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شأن المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم وحد راية المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا أجمعين. تقبل منا عملنا. تقبل منا صلاتنا. تقبل منا صيامنا. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه. اللهم وفقنا لصيام رمضان وقيامه. اللهم اجعلنا من المقبولين العتقاء فيه يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بالشهادة في سبيلك. اللهم اختم لنا بالشهادة في سبيلك مقبلين غير مدبرين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب نكتفي بهذا القدر، نختتم بالحمد لله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وآخر الكلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.